Mihhail Stalnuhhin, palun! Aitäh, härra juhataja! Lugupeetud kolleegid! Istusin ja ootasin ministri saabumist seepärast, et selle arupärimise teema minu jaoks sügavalt isiklik. Olen, millest ma räägin, olen väga pettunud selles, mis toimus viimase 3 aasta jooksul. Tuletan meelde, kuidas 3 aastat tagasi igalt postilt meid veendi selles, et on olemas õiged vaktsiinid ja õige kodanik peab ära käima ja ennast vaktsineerima lasta. Nii, nüüd ma mõtlen, mis mürki ma 3 korda ise omal tahtel lasin endale susata. Mis see oli? Alles hiljuti 1,5 aastat tagasi umbes hakkas välja tulema see info, et ega seda ei ole korralikult katsetatud, ega selle uuringud ei olnud tehtud lõpuni ja see, mida nimetati kõige paremaks maailmas vaktsiiniks, tegelikult on teadmata, kurat teab, mis, mille me endale sisse lasime. Aga noh, kuulaks ära ja rahulikult kõnniks siit minema, aga tekitas soovi siiski sõna võtta see kolleeg Helle-Monika Helme küsimus, et mida me saame teha selleks, et sellised hüsteeriakampaaniad kunagi otsa saaks. Me ei saa midagi teha. Me ei saa midagi teha. Sest kui siia juurde panna kõik, mida me vaktsiinide teemal räägime, kui siia lisada see kurikuulus summa 71 miljardit eurot, mis sai Eurokomissionis lihtsalt kurat teab millele siis suunatud ja isiklikult loomaarst Ursula von der Leyen seisab selle taga. Noh, täitsa juhuslikult tema abikaasa töötab ühes sellises farmakoloogia firmas, kus neid asju toodetakse. Täitsa juhuslikult. Ja mida see peale seda soovite saada? No muidugi see hüsteeria laine, mis tuleb Brüsselist. Ja siin seda lihtsalt rahulikult võetakse vastu ja käitutakse vastavalt sellele, mida seal Brüsselis Eurokomissionis ära otsustatakse. Ja sellest ei saa mitte kudagi mööda. See jääb meiega nüüd täpselt nii kaua, kuni me Eurokomissioni otsustest sõltume. Seal hulgas ka siin saalis. Kurb on kõik see asi, väga kurb. Ja võib-olla kõige kurvem kogu selles asjas on see, et mitte mingit õppetundi, vaadates seda, mis toimus ka eelmisel aastal, me sellest saanud ei ole. Täpselt nii, nagu varemgi oleme nõus hüsteeritsema, kui Brüsselist tuleb vastav käsk. Aitäh! Aitäh!